אוקיי. שלום לכולם, מכיוון שחם, אנחנו רוצים להתחיל ולרוץ עם הטקס כמה שיותר מהר. קודם כל, ברוכים הבאים לכל האנשים שהגיעו מכל קצוות הארץ וממדינות שונות בעולם. תודה, תודה שאתם איתנו. בלעדכם הדבר הזה, המקום הזה, שאני מסתכל עליו גם לכיוון ההוא וגם לכיוון הזה, גם מערבה וגם דרומה, לא היה קם וקורה. אני מראש אומר שאני אדלג בין שפות, כי יש לנו הרבה אורחים מחול, אז אנא הבנתכם. I'm going to switch into English. We have people from all over the world. If I start to count the countries, I'll make a mistake. So, from all over the world, and thank you for everybody who came, especially for this unique opportunity, this unique Tekes time of this organization. I'm looking west, and I see the Lady K Student Center, and I see David and his cousin Daniel and the family. And I still remember when we opened the Lady K Center about 14 years ago. And that changed the organization, this building. And I'm not sure if any of us knew that at the time that we're going to have this one. And I'm pointing south to the new place. And what I would like to say to everybody here is that this place has only two, three purposes. One, we need more dogs, better dogs, and we need to make sure that the waiting list for blind people who are waiting to be as short as possible. So this is why we are here today, and I would like to thank each of you for changing this place into reality. A big toda rabba. יש פה שותפים רבים, בשביל להצליח צריך שותפים, שותפים על שניים, על שני רגליים, על ארבע רגליים, הרבה מעבר לתומכים ולתורמים שכל אחד מכן כבר הודיתי, ואין את הזמן להודות לכל אחד ואחד שמית, אז לכם כתומכים. יש פה שכנים, אם אני מסתכל מדרום, יש פה את נציגים מכפר הנוער עיינות, יש פה מבית ספר לטבע, כמובן ראש המועצה שעוד כמה דקות יעלה וידבר, מר שלמה אלימלך. יש פה שכנים ממשפחת אלרגנט ושיקמים, שכנים ממערב, נכון נמרוד? יש איתנו את מפקד בסיס פלמחים, תת אלוף נמרוד שפרוני, תודה שאתה שומר עלינו גם מלמעלה. יש פה שכנים רבים, ובזכות השכנות הזאת, כך אנחנו מתקדמים. יש פה שותפים לדרך, ארגונים של ולמען, נציגים של המרכז לעיוור, מגדלור, הספרייה לעיוורים, אופק לילדינו, גני אליה, עלה, בית חינוך לעיוורים, שירות לעיוור, ליונס ישראל. ואני בטוח שיש סיכוי גם ששכחתי. אז לאותם ארגונים ששותפים לדרך, בזכותכם אנחנו יכולים להפיק יותר, כי האמונה שלנו פה שהקהילה שאנשים עיוורון צריכה לגדול ולהכפיל את עצמה. תודה. I spoke about our neighbors from south to north and west. We have a lot of representatives from local schools. We have our regional council here. And we have Mar Shlomo Elimelech. We have the head of Palmachim Air Force Base and other organizations next to us. And only with their relationship and other organization, often for the blind, that I mentioned all the names, we can achieve our target, which is growing the community of people who use guide dogs. So I thank all of you for that. אפרופו שותפים, אנחנו עשינו פה קצת שינוי בסדר, אני בשביל להצליח צריך הרבה שותפים. מוני, אני עדיין זוכר את היום, אתה יושב פה ליד נורמן, אני זוכר שנורמן באנו עם השיגעון, נורמן ונוח באנו עם השיגעון לספר לך שאנחנו רוצים פה
אזור המועצה, בשטח המועצה, להקים בית ספר לכלבי נחייה. לא ידעת בדיוק אז לקראת מה זה הולך. גם אז המועצה הייתה קטנה, ובזכות הניהול החרוט שלך והמיוחד שלך, הקמת וקידמת והפכת את המועצה, אזורית גן רווה, ואני גאה שאנחנו פועלים בתוך שטחי המועצה, ואני מבקש שתבוא ותברך אותנו. בבקשה, מר אלימלך, מוני אלימלך. תודה רבה. לפני כ-25 שנה הגיעו למשרדי ששכן באותם ימים בבית חנן, בבית סחור, נורמן ונוח, לספר לי על חלום שהם רוצים להקים פה בגן רווה מוסד, בית לאילוף כלבים למטרות נחייה. לא הכרתי את הנושא לחלוטין, לא ידעתי במה מדובר. למרות הכל, הרעיון תפס אצלי ועשיתי ככל שביכולתי על מנת לבוא ולקדם את הרעיון הזה ולהציד אותו לאן שהוא צעד והגיע היום. אני שמח להיות חלק בעשייה של הדבר הזה. אני רוצה להודות פה במקום הזה לאדריכל המקום, מר שוקי שושני, שהוא במקרה גם אדריכל המועצה, שפנה, כן, מגיע לו מחיאות כפיים. שוקי תכנן את המקום, אני חושב, אחד מן היפים בעולם ובארץ בטוח. אז כל הכבוד לך, שוקי. לכם, מרכז ישראלי לכלבי נחייה, ולך נוח, אני מאחל עוד הרבה מאוד שנים של עבודה פוריה, של עשייה טובה, לרווחת כלל העברים במדינה, והמשך של הרבה הרבה הצלחה. תודה רבה לכם. ויום טוב לכולם. Let me just repeat, summarize what Moni said. He said, Norman, that he still remember that about 25 years ago or more, that when we came to his office, his little office at the time, and he's so happy that we achieved that dream, and he thanks everybody that helped achieve this dream, especially you. And he did mention the fact that our architect Shuki Shoshani, that is also the municipality architect, and he said, and he thanked and complimented his work all over the place and on this unique place. Thank you. כמו שאמרתי, שותפים, בשביל להצליח, אני מבקש לפני שמר ויינגלס, מר שמואל ויינגלס, מנכ"ל הקרן לפיתוח שירותים לנכים של הביטוח הלאומי, יעלה לפה, לפני כן, קודם כל להודות לך, שמואל, ולכל הצוות היקר שמלווה פרויקטים רבים בארץ, ממטולה ועד אילת. אנחנו רק אחד מהם. זה נותן המון ביטחון שאתם לצידנו. אתם מלווים את הארגון מתחילת דרכו, כשעוד היינו כמה קרוונים, ותראו למה זה הפך. אתם מלווים את הארגון גם בכל הפעילויות השונות של קבוצות כן ולא, שחותרות ורוחבות בשטח ועושות עבודה נפלאה, הקבוצה הזאת, ותודה שאתם איתנו. באותה הזדמנות אני רוצה גם להודות לוועדת ההיגוי, למר אורי טובול וכל ועדת ההיגוי שתמכה ועזרה לשוקי ולמנשה ולאורנה ולחיים שוורץ, יושב ראש ועדת הבינוי, יחד עם כל החברים, להגיע להיום. אני עדיין זוכר שהיינו פה בהנחת האבן הפינה, ותראו איפה שאנחנו פה, ובזכות כל האנשים האלה, ואתכם כשותפים בכירים, לא היינו מגיעים לפה. בבקשה. כבוד ראש המועצה, אנשי מרכז, המרכז כאן, נועה, חיים, הנהלת המרכז, נורמן, שותפים, honored guests from overseas, sponsors and supporters, מנהלי סניף המוסד לביטוח לאומי בראשון לציון, איציק פלוס, ומירה גל סיטון, מנהלת סניף רחובות, שנותן שירות כאן בבית עובד, מנהלי עמותות הרבות שנמצאות איתנו היום,
קודם כל מזל טוב. אנחנו נמצאים בתווך היום בין חג הפסח ובין יום עצמאות. זה לא במקרה. חג פסח, זמן חירותנו, יצאנו משיבוד לגאולה, יצאנו מלהיות עבדים לבני חורים, הפכנו להיות עצמאים. ויום עצמאות זה העצמאות הלאומית שלנו. אני חושב שעצמאות לאומית לא יכולה להתקיים בלי עצמאות אישית של הפרט. והמקום הזה הוא נותן את העצמאות והעצמה לאנשים שנהנים מהשירותים של המקום הזה. המקום הזה מאפשר לאנשים להיות חלק מהחברה שלנו, להשתלב בכל מערכות החיים. זה הייחוד של המקום הזה. אתם יודעים שאנחנו נמצאים היום בעולם חדש, טכנולוגיה לכל תחום של החיים, עבודה, חינוך, בבתים שלנו, בקניות שלנו, הכל טכנולוגיה היום. וגם התחום הזה חדר עמוק בתוך עולם של סיוע לאנשים עם מוגבלות, גם לאנשים עיוורים. ואני רוצה להגיד לכם, למרות שאנחנו נותנים הרבה מאוד עידוד ופיתוח לטכנולוגיות חדשות, לאוכלוסייה הזאת אין תחליף לכלב. כלב זה משהו אחר. הכלב זה משהו אישי, משהו מיוחד. וגם אם הטכנולוגיה תהפוך למצב שהוא ינהל אותנו, לעולם לא נחליף את הכלבים. אני רוצה לאחל קודם כל, שכמו שנוח אמר, שאנחנו נחיב את השירות, שלא יהיו רשימות המתנה, כמה שיותר אנשים עיוורים, לקויות ראייה, יכולים ליהנות מהשירות החשוב הזה. אני גם עוד משהו, הזכרת את הנושא של רכיבה, אני יודע שאנחנו חונכים את המרכז פה, אבל בשנים האחרונות, עם מוטי רגב והצוות שלו, לאט לאט הצלחנו להרחיב את הנושא של רכיבה בטנדום, רכיבה באופניים לכל הארץ. ואם הפרויקט הזה הוא בשביל העצמאות והתפקוד של האנשים מביאים, הפרויקט של האופניים זה בשביל הנשמה. אני מאוד שמח להיות שותף לזה. תודה מיוחדת לאורי טובול, השותפה שלי, שלא יכולה להגיע היום, מוחמד וטד, המנדש שלנו, תודה ומזל טוב. I will try to do my best, Shmuel, to translate what you said, but I'll try to point it. First of all, he spoke about the importance of this place, and he spoke mainly about what our dogs give to people with blindness, which is independence. And I'll touch independence in a minute. He did say that we all aware that is good technology, and but he did say at the same time that although that we have to open up our minds to other tools that can help the people with blindness, in the end of the day, it is no substitute to a dog, and guide dogs will be forever. And that was a very, very strong statement. He also thanked his team, and of course, spoke again about the special activities of the Ken Velo teams and the relationship with this place. So, thank you, Shmuel, and thank you for giving us the confidence. And I think that in a few weeks' time, we'll come and call you again for another project. We will stop now talking, and I'm going to ask now for us to enjoy, still look again back for the opening, Nili Zeidl at the time came with her guide dog at the time, Jesse, and at the time, and now she's having Derby as a partner, mobility, a friend, and Nili is a very, very accomplished musician and a singer, and I would like to invite Nili and Derby to come and let us enjoy your music. Thank Noach for being a second guide dog for me right now.
And I want to thank Noach and all the people here from the Israeli Guide Dog Center for the Blind for giving me Jesse, Zichrona Livrocha, and Derby, Tirumiti Vadele Chayim Arukim, and giving me the independence that I craved, I desired for. There's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people. Possession. I wonder if you can. No need for greed or hunger, a brotherhood of men. Imagine all the people. So the other one is going to be actually another, I don't know if we can say in English, another two, but actually that's what this song is going to be. It's going to be a mashup. למי שלא מבין אנגלית, אני אתרגם שירלוב. I translated mashup just right now. The way I know, the way I am. I think I can't. By the way, she wanted to say something. Okay, so this song is going to be a mashup of an Israeli song, which is called Tni Li Yad, Give Me Your Hand, and another American song by Carole King that is called You've Got a Friend. And together it's called Tni Li You've Got a Friend. Thank you.
I want to thank also Shmuel Bilu and all the people. I didn't mention their names, and all of you. I don't think I have to translate her voice or what she said. I think that we all felt it. Toda raba, Nili and Derby. I think the dogs, can you hear the dogs barking? They are anxious to come out. We still have a little bit few pieces and then we let them out and you'll be able to see them and play with them as well. So bear with us a bit. Before I'll call Haim Shwartz to come and show with us while we are all here, I would like to give you some statistics. This organization, through this organization, more than 1,400 puppies went through. And think about this, 1,400 puppies needed to be raised by people. So 1,400 people gave love and affection to these puppies. It's quite amazing. We already matched close to more than 600 people got guide dogs, and actively we have about 200 guide dog owners, and we believe that we can double it in the future, but it takes time. The youngest one is about 20 years old, the oldest one is 78, if I'm not mistaken, Rafi. 87. We like to celebrate this time of the year because of, Shmuel, you spoke about independence, and we are near Yom HaTzmaut, and it's about 70 years for the country, the Israel, and we are, this year it's even more special that not only that the State of Israel recognizes all time, but we are lucky also thanks to Tal Huber from Giraffe that managed to put our slogan, our topic, what we do. We are in the official stamp of the State of Israel, the 70 years stamp of Israel, and this is not only kavod, it gives a recognition that we are here and it's needed, guide dogs. And thank you, Tal, for doing it. And please, for the people, when you leave, there will be giveaways, and each of you will be able to take, have a wonderful folder with one of these stamps. As I mentioned, אני הזכרתי מקודם את ועדת הבינוי ואת כל השותפים. בשביל הדבר הזה צריך מישהו שינהל, ולאדם הזה קוראים חיים שוורץ, יושב ראש ועדת בינוי, יושב ראש העמותה, ונעזר בכלבו השלישי. שלישי, לא טעיתי. אני רוצה באותה הזדמנות להודות לכל האנשים שעזרו במהלך כל התהליך הזה. כמו שהזכרתי, הוועדה, אני רואה פה את עורך הדין עופר יעקב שעזר לנו מול רמי, ואנשים רבים אחרים. אני רוצה להזכיר את היישום שאנחנו רואים פה, היישום, ההצלחה הנהדרת באמצעות הקבלן, מויש ואנשיו, עשיתם עבודה מקסימה עם עבודת פיקוח נהדרת של מרגולין, נמצא פה שי מרגולין, הבעלים, ונדב כפרי, עבודת פיקוח נהדרת. תודה רבה על כל התוצאה הזאת עם אילן אקריש, היועץ הגינון. עשיתם פה פשוט עבודה, תוצאה מקסימה. אני מבקש מחיים לבוא ולשתף אותנו עם מילותיו. קודם כל, נילי, את היית נפלאה.
תודה על השירה, באמת, ישר כוח. אני בדרך כלל נואם מה שנקרא לא מן הכתב אלא מהבטן, אבל איך להגיד, נוח, חילקנו את העבודה קצת, כן, שלא יהיה לכם משמן. אז הוא אחראי על התודות, ואני אומר כמה דברים. חטפתי לי את הנאום היום על הקפה בחמש בבוקר. אז ראש המועצה, מר מוני אלימלך, אורחים יקרים, ידידיי הנעזרים בכלבי נחייה, מכובדי, יקירי, נשיא העמותה, מר נורמן לבנטל, מר מייק לבנטל, מנכ"ל אגודת הידידים בארצות הברית, ואמי, ביתו של מר נורמן לבנטל, שיש לה חלק לא קטן ברוח המשפחתית שתומכת בנו. ופטור בלא כלום, חבריי מהמוסד לביטוח לאומי, מי שלא יודע, אני חלק מהמוסד ב-31 השנים האחרונות, מהמוסד לביטוח לאומי, שמואל וייסלס, איציק פלוס, והבוסית שלי, הגברת מאיר אגל סיטון, מסניף רחובות. מכובדיי כולם, את דרכי במרכז לכלבי נחייה התחלתי בשנת 2003 כאדם עם עיוורון הזקוק לכלב נחייה עקב מהלך אובדן ראייה במשך כחודשיים. השתתפתי בקורס האחרון שנערך בקרוונים במהלך בניית בית לידי קיי, ובאותה תקופה הצטרפתי לוועד המנהל של המרכז הישראלי לכלבי נחייה. הוקסמתי ונשבתי בקסמי המקום ויהודו, והוא הפך לי לבית שני, וקיבלתי על עצמי את התפקיד של יו"ר ועדת הבינוי אשר תקדם בינויה של כלבייה חדשה. הוועד המנהל הגיע למסקנה כי אם ברצוננו להגדיל את מספר המשתמשים בכלבי נחייה וקיים פוטנציאל לכך, ולהכשיר כלבים איכותיים, עלינו לממש את התנאים המתאימים לכך. ברור היה כי יעמדו בפנינו מכשולים אדירים בירוקרטיים אשר אין קץ, אשר אנחנו נוכל לעמוד בהם, ולמרות כל המכשולים ואף על פי כן עמדנו בהם באופטימיות ובהתמדה. ותודות לכך הגענו למעמד הזה של חנוכת הכלבייה החדשה. הקומפלקס החדש יאפשר קיצור תורי ההמתנה לכלב נחייה ואפשרות החלפה מיידית במצבי חירום. מניסיוני, אני רוצה לשתף אתכם, מניסיוני האישי, ההחלפה האחרונה לפני 3 שנים של סקיפי בבלו הייתה לא ודאי, כי לא היה ברור אם יימצא כלב מתאים בשל המחסור בכלבים. המשמעות לכך לאדם פעיל כמוני היא השבתה וניתוק מהחיים, היא יכולת להגיע לעבודה ולעמוד בכל המשימות והמטלות שהוטלו עליו. התלות בכלב הנחייה מבחינת האדם עם עיוורון היא תלות מבורכת אשר מאפשרת חיים מלאים תרתי משמע. ברור לכולנו כי לא יכולתי לבצע את כל התפקידים והמטלות שלקחתי על עצמי בלי השותף הנאמן והמסור שלי, כלב הנחייה בלו, וקודמיו סקיפי, וזיכרונה לברכה כלבתי הראשונה פנדה,
שעד זיכרון נמצא כאן במרכז, לכבודה. לכן מוטלת חובה ראשונה במעלה על הוועד המנהל, המנכ״ל והעובדים היקרים והמסורים במרכז בשנים הבאות להצדיק את קיומו של המבנה המפואר הזה ואת יכולותיו, בהכשרת כלבי נחייה איכותיים במספר שיענה על הצרכים ויקצר את תור ההמתנה משמעותי ויאפשר החלפה במצבי חירום, וכמובן שירותי פנסיון לבוגרים. אני מקווה כי נעמוד במשימות אלה ואנו נעשה כל מאמץ להגשימן כמקובל, כמקובל במסורת היהודית. נברך שיהיה בשעה טובה, ואני רוצה, אני כיהודי מסורתי שמניח תפילין יום יום, אני רוצה לברך שהחיינו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. תודה לכולכם, ותמיד שנתראה בשמחות. We'll try to translate the strong words of Haim. He first thanked Norman and the family and other people who help us all over the world to raise awareness and support. Mike Leventhal, who couldn't be here now because he had to go to the funeral of his mother-in-law, but he's here with his soul. And if we mention Mike, I would like to mention Martin and Eyal, that are our CEO in the UK and Canada. And all together, this is, with all this team, we will achieve what Haim told us, that his mission is to raise more dogs, better dogs. So together with this team, Norman, what we started 31 years ago, now the mission is a little bit bigger. Haim thanked his colleagues from Bituach Lumi, and then he spoke about that his first dog actually was the last class of the caravans, the prefab homes before we had the Lady K building. And since then, he joined the organization and the board, and he actually said that this is his second home. I think the two most important things that Haim told us is that he spoke about the importance about a dog to a person, and he mentioned the fact that when he's without his dog, he's helpless. And thanks to you all and to what this team have done and do, he can lead normal life. And he gave myself and my team a little mission to improve and to grow and to double. So I hope that we'll achieve the little mission, the important mission, Haim. I'm sure we will. Thank you, Haim. Okay, toda. Our concert, Shlomo Elimelech needs to leave, so he apologized all of us. Toda, Moni. Before I'm asking Norman to come here, one of the founders and the president, have a little story, how it all started, Norman. So, and there's a gentleman here, where are you, Rabbi Alper? Bob, are you here? Okay. So, Bob is a rabbi, he's a comedian, he's a good friend of Norman, and Norman found online me struggling, trying to think how to achieve our mission to learn how to train guide dogs and to bring it over to Israel. So we first met Norman and Phyllis and the family and the first candle of Hanukkah, which is a miracle on its own. And then Norman managed to open the door to one of the schools. And then the next news was, Noach, you cannot have a visa, you and Orna, if you're not married. What's the next step? So he called his friend Bob, says, you have a little mission.
You have to marry Ornai and Noach. If not, they will not achieve it. So, Norman, thank you for that. Bob, thank you for marrying us. And Ornai, thank you for saying yes to me. Ma, Lisa? There's a lady here, Aliza Soskin. She told me the truth, the secret, that she's only 96 years old, and she still remember how we came to their apartment, the late Rafi Soskin and Aliza, and told her about this Michigan idea, and look what happened. Thank you, Aliza, for reminding us. אני מבקש מהצוות עכשיו לבוא לשני הצדים, לעמוד פה, לבוא לפה, צוות המרכז, מנשה, בואו, כל צוות המרכז. I'm calling now, Norman, you could start move with me or with Amy, but parallel to it, I'm going to ask all the staff of the Israel Guide Dogs and for the Blind to stand on both sides. Yeah, בואו תעלו לפה, תעלו לפה. Norman, before you start, look what happened. It started before Ornai and me. Look behind. It was very easy with Ornai and Noach. Look, the mission is a bit wider and deeper. Okay, Norman. Honored guests, greetings and best wishes to everyone. I know everybody's been thanked already, but you're going to have to listen to a few more thank yous. I'm going to depart from my remarks for a moment to say how I got to Israel the first time. It was 1968. I had a guest who came to our, at a motor lodge in a restaurant, came to our motor lodge and invited him in for dinner, for a Shabbat dinner. And he said to me, have you been to Israel? And he knew that I was planning a trip to Mexico. And he shamed me so much that the next trip was to Israel, and how my life has changed from that day. His name was Ilan Karasik, and this is Ilan Karasik, and he came many times to stay with us, and he was disappointed. I mentioned to you that I invited him for Shabbat dinner. We invited a lot of people for Shabbat dinner, and he thought he was the only one. I would like to share a short version of the early history of how I became involved with co-founding the Israel Guidebook Center for the Blind with Noach. It was always a result of my wife, Phyllis. She encouraged me to do something special on my 50th birthday. It was back in 1979. Many of my friends had just gone to the Soviet Union and told me about the adventures of going there and helping refugees. And the idea really interested me. And so I came back to my wife and I said, I would really like to go to the Soviet Union, and I'm going to take our son Steve, who was studying, he was in high school and studying Russian, the Russian language. 7 years later, on the first night of Hanukkah, as Philip mentioned,
That decision led to the meeting of Noach. At that time, he was 26 years old, with a dream of starting a guide dog center in Israel. His dream became my passion, because I decided that I wanted to help him achieve it. So here we are, 31 years later, doubling our capacity to train guide dogs on our beautiful new campus. How fortunate for me that I met Noah. What a change in my life. I want to congratulate him for his vision, our architect Shuki Shoshani, and our contractors, Moshe and Erez, and everyone who has had some input into the design of this beautiful new campus. My congratulations to our staff. It's amazing. We started in 1991 with one instructor and one guide dog. We have since graduated over 600 blind people with our dogs and have a staff of almost 40. My appreciation to all of our volunteers and to the British and Canadian friends, as well as the Israeli and the American friends of the Israel Guide Dog Center. Thank you for helping us celebrate our beautiful new puppy development and training center, which you will see shortly. I especially want to thank Orna Braun. Is she here somewhere? She's Noach's spouse. I used to call her the hardest working Jewish woman I ever met. For years, she scrubbed the kennel deck at 5:30 in the morning, before she fed her kids. She had the responsibility for taking care of all of the dogs and all of the breeding, as well as all of the puppy raisers, visiting all of the puppy raisers once a month. She even handled our financial statements at night. I don't think she had time to do it during the day. So Orna, a huge thank you for all you have done to help Noah. To thank my son, Mike. I had a little bout with congestive heart failure a number of years ago, and the checks were coming in, and I was in the hospital for about a month, and he said, "Dad, I'd like to help you. Let me take over." And that was a great decision that he made, and a great help. On a personal note, my wife, Phyllis, loved this place, loved Noach and Orna as if they were her own children. And she would have been so happy to be here today. But she took the long trip 501 days ago on December 2nd, 2016 from ovarian cancer. I read recently that those we love don't go away. They walk beside us every day, unseen, unheard, but always near, so loved, so missed, so very dear. May she rest in peace. Thank you very much. I was going to be able to get through that. Speaking about Phyllis Norman, I'm going to finish by thanking some other people. I'm going to ask the people to follow my hand. We're going to fix the mezuzah and then to take off
the cloth over the sign, the beautiful place, and to open the house of Norman and Phyllis Leventhal. Let me just tell you what we're going to do. Norman, you already did thank Ornai and the team, but I have to say again that without this team and the volunteers and all of you, we wouldn't achieve it. So thank you again, everybody. Special thanks to Dennis and Orit that organized all together with Tal and Giraffe and Moshe from Gold Vision that created this signage and branding. Thank you all. Thank you for Ornai and Menashe to stand with us through all these headaches over the last year, year and a half. When I look about around people here speaking about relationship, I forgot to mention that in between, here somewhere in the middle, sitting Mr. Gulam and Mrs. Gulam, the ambassador, the Turkish ambassador to Israel. Raise your hand. Thank you for coming. And speaking about the relationship and being together, I think that we have a very strong relationship. Thank you for joining us today. So we're going now to affix. First, we're going to ask Norman and Amy to go towards the house, and we'll ask people to join Norman in a few minutes. After that, we're going to affix two more mezuzahs by Mr. Paktor and Mr. Ronald Sussman. And Mrs. Paktor is actually 70, turning 70, I think, today, so mazal tov. And as we're going to do this, we're going to ask you, and all the team now went to open up for the dogs. So after we finish fixing the mezuzah and open up the Norman and Phyllis house, we're going to ask you to enjoy going around there and see the new places. We do ask your patience that we won't be able, all of us, to go inside and see the puppies, and there's no need to go inside because the puppy is going to be outside, but from hygienic reasons, we cannot go inside, apart for some people, and everybody who wants to go inside needs to put cover on top of the shoes. It takes only 1 second, so whoever wants to go inside, please do, but most of the dogs going to be outside, and as I said, all the puppies will be outside. After you finish touring, please come back to where we started, and we're going to enjoy from lunch that David and Kathy Lasky from New York sponsored. Thank you, David and Kathy, for being part of this organization and specifically for that. And as I said before, please, before you leave, don't leave. We did make few little souvenirs for you so you'll remember us. And again, Toda Rabah from the beginning of the relationship, the continuous, because we need your help. Toda Rabah. Toda Anakit, Mikerev Levi Kulanu, Briut, Vatlaka, Vetamichi, Eitanu, Bismakot, Vyamshir, Mocheu. Toda Noah. Toda Haim. Thank you. Okay. So I think, Norman, you mentioned Phyllis a lot. We feel her. So I'm going to ask, Amy, would you like to help us to unveil it? Just take it down. Come on. I'm going to read it in both Hebrew and English. גם של אנשים שרחוקים מאיתנו. נורמן ופיליס לבנטל הקדישו את רוב חייהם לעזרה לזולת. כאשר חבר יקר מהקונסוליה הישראלית ביקש מהם להיפגש עם ישראלי צעיר שחלם על הקמת בית ספר לכלבי נחייה בישראל, הם הסכימו מיד. בלילה הראשון של חנוכה ב-1986 הם פתחו בפני נוח ברון את ביתם ואת ליבם.
נורא מספר שמעולם לא פגש אדם שהיה כה ממוקד מטרה, הם החליטו ללא היסוס לעזור לאיש בן ה-26 שרוצה לשנות את העולם. המרכז הישראלי לכלבי נחייה נולד באותו הלילה ביושבם סביב שולחן החג. בית זה מוקדש לנורמה ופיליס על אהבתם ותמיכתם האינסופית בארץ ישראל, על תרומתם בהגשמת חלומם של נוח ואורנה ברון, לאפשר לישראלים עיוורים על לקויי ראייה עצמאות, ניידות ורעות מוענקים על ידי כלב נחייה. Norman and Phyllis Leventhal spend the majority of their lives together helping others. So when a dear friend at the Israeli consulate asked if they had considered meeting a young Israeli with a dream of starting a guide dog school in Israel, they of course said yes. They welcomed Noach Braun into their home and their hearts on the first night of Hanukkah in 1986. I still remember. Norman later said that he never met anyone more focused on his life. Without hesitation, they decided to help a 26 years old, I'm still 26, who wanted to change the world. And the Israel Guide Dog Center for the Blind was born around the kitchen table. This house is dedicated to Norman and Phyllis for the endless love and support of Israel and for helping Noach and Orna Braun fulfill the dream to help visually impaired and blind Israelis gain the independence, mobility and companionship that only a guide dog can provide. Thank you, Norman. And by the way, thinking about me, 26, I forgot to mention that my son God is here with his wife Adir and our grandson Alon and my brother Elchanan. So family is the most important thing, and the family of the guide dogs, all the staff and the dogs. So toda rabba for what you and Phyllis helped us to create. Come and enjoy our lives.